ဆင်းရဲသောသူကို မြေမှုန့်ထဲက၎င်း၊ ငတ်မွတ်သောသူကို နောက်ချေးပုံထဲက၎င်း ချီးမြှောက်၍၊ မင်းသားတို့နှင့်အတူ ထိုင်ရသောအခွင့်၊ ဘုန်းကြီးသောပလ္လင်ကို စိုးစံရသောအခွင့်ကို ပေးတော်မူ၏။ 16 ခုမြောက်သောဆာလံ အပိုဒ်ငယ် 2။ ကျေးဇူးတော်မှတပါး I see him in my hands, I see him in my feet, I see him in the air, I see him everywhere, I see him at the church, I see him on the street, and I know he's living in me. God's not dead, no, he is alive. God's not dead, no, he is alive. God's not dead, no, he is alive. I know Strawberry လား။ Strawberry လား။ Strawberry နဲ့ ထောပတ်သီးပါ။ ဟုတ်တယ်နော်။ ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှာတပါး အခြားသောနိုင်ငံ ကျွန်တော်နိုင် ဆင်းရဲသောသူကို မြေမှုန့်ထဲက၎င်း၊ ငတ်မွတ်သောသူကို နောက်ချေးပုံထဲက၎င်း၊ မင်းသားတို့နှင့်အတူ ထိုင်ရသောအခွင့်၊ ဘုန်းကြီးသောပလ္လင်ကို 16 ခုမြောက်သော ဆာလံ အပိုဒ် 5။ ကျေးဇူးတော်မှတပါး အခြားသောနိုင်ငံ အကျွန်တော် မရှိပါ။ Gai, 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 ya gaw, nam si ntsin. ကျွန်တော်ဘဝရဲ့အဆုံးမျှ လွင့်စေတဲ့သူ ဟုတ်ကဲ့ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ လက်ခုပ်တီးပြီး အားပေးရအောင်ပါ။ ရပါတယ်။ ရှေ့ကပါဝင်လို့ရပါတယ်ပေါ့နော်။ ဆရာသင်ပေးလို့မလို့ဆိုတော့ ရှေ့ကပါဝင်လို့ရပါတယ်။ ကောင်းမြတ်ပါလား။ ကောင်းမြတ် ကျွန်တော်အသက်အတွက်အသက်ပေးသူ ကျွန်တော်အပြစ်အတွက်ကိုယ်စားထမ်းရလေသူ ကျွန်တော်ဘဝရဲ့အဆုံးမျှ လွင့်စေတဲ့သူ ဖြောင့်မတ်ခြင်းကိုပေးသူ သခင်ရဲ့ကရုဏာတရား အမေ ဒါ ဟောရလာတဲ့ ကျေးဇူးတင် ဥမဖေ ဟောရလာ ဥမဖေ ခံစားရရင် အဓိပ္ပာယ်ရှိစေ အမေတို့ ဘုရားများ ဆောရမယ် ဥမရေ။ Wona anhte hpe e, keyboard dum ya ai, anhte Sara Law Shaw, Dau Kyu ya, Sara, Sara ni hpe hkap la ya na matu, chyeju hku re. Kumhpa sanat ya ai, kumhpa hpe chyeju ba sa re. Dai wa anhte mung na, kumhpa, ndai kumhpa hpe, anhte Mawlajing a, sara ni hkam rai nga, sara Hkum Jawng Jau kaw na shalai ya na matu, shalai jin ai. Shanhte hpe, aten jaw na, rai bu ba rai chet ai rai tim, shadu jaw ai kaw na wa nau shaw jau ai, anhte dinghku hte gaw, anhte asak ga na ni, ting na, masha ni a tsawra myit kumhpa hpe lai ya mi re, ndai hpe hkap la na matu, tawng dan malap wa na, anhte jan Dalak Hkawng Meng ni, anhte tsawra myit kumhpa hpe hkap la ya mi. Dai maw hpang anhte jan Dungpang Gawm Nam ni, dai maw hpang anhte jan Law Shaw Lum Yai, anhte ni nawng hti la re, rai sa ai kaw na anhte hpe hpa shadu ap nawng daw jau ai re ngu, Dalak Hkawng Meng. Anhte madu na jan Dungpang Gawm Nam. Yes, Jesus. Dai maw hpang, anhte kanu kana jan Law Shaw Lum Yai. Anhte kumhpa shalai ya, ga hpe galai du wa sai hku re ngu. Ya matut na, anhte dai kumhpa hpe gaw, anhte Mawlakying a hpung ningbaw kaw na shalai ya na matu, gaw hpyi ai hku re. Yang gaw, dai kumhpa mung, anhte awng kyaw na i, grai zawn na pru wa ai, anhte kanu kana kahpu kawa ni hpe e, anhte tsawra myit kumhpa shalai ya mayu re ngu. Anhte jan Wase Dau Nyoi, anhte a tsawra myit kumhpa hpe hkap la ya na matu, saw lu hku re. Jan Wase Dau Nyoi. Dai maw hpang, jan Wase Hkawng Nawng. Hpakan gaw n du ga re majaw, yan e Hpakan ga na tsawra myit kumhpa re ngu. Jan Wase Hkawng Nawng. Dai maw hpang anhte, jan Lungbang Gawm Tsang. Hpang e mung anhte ndai de ra wa yang, naw hkum la na matu, saw lu ai hku re. Jan Lungbang Gawm Tsang. Dai maw hpang, Salang Dale Hkawng Lung. Anhte tsawra myit kumhpa masat masa. Salang Dale Hkawng Lung. Dai maw yang, Salang Lungbang Yu Sau. Dai maw yang anhte, Shadang Law Shaw Kyung Hkawng. Hpakan du ga majaw ni anhte, masat masa hkam la wa ai. Shadang Law Shaw Kyung Hkawng. Kumhpa shalai ya ai, anhte hpung ningbaw hpe chyeju wa sai. Yang matut na anhte, ndai kumhpa hpe gaw, anhte ram ra nga kaw na shalai ya na matu, saw lu hku re. Ndai gaw anhte tsawra hkungga ai, anhte Mawlakying kaw na i, tsawmra ni na, ndai lamang hta e, ap nawng daw jau ai, anhte tsawra hkungga ai kanu kana jan, jan Lahkrang Seng Dawng, anhte kumhpa sharawng ai hku re, ngu masat masa hku na. Dai maw yang anhte nat maw kaw na i, jan Htam Nam, su wa gaw, su ai galang kap dai. Anhte kumhpa shalai ya, sara hpe mung bai kumhpa sai hku re ngu. Anhte kumhpa ndai gaw n law n la na re, rai timung, anhte yawng a tsawra myit, shawang myit hte ngu na anhte masat masa, achyin mi galaw lu re. Anhte gaw grai chyeju kaba sai, yawng di a dingnawng hte hpa hte ကြေညာစာများကို လောင်းနေစေ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Hello, ပြုံးတာလို့ ပြုံးတာလို့ Hello, ပြုံးတာလို့ Yes, Lord Jesus. ဒီဘဝမှာ ကျေးဇူးတော်မှတစ်ပါး အခြားသောမင်္ဂလာ အကျွန်ုပ်၌